Hey David, have you ever been to a buffet restaurant? សួស្តីកាវីអ្នកធ្លាប់ទៅភោជនីយដ្ឋាន buffet ទេ Yes, I have. I love buffets because there are so many choices. But ខ្ញុំធ្លាប់ទៅខ្ញុំចូលចិត្ត buffet ពីព្រោះវាមានម្ហូបជម្រើសជាច្រើន Same here. I went to one last weekend. ខ្ញុំដូចគ្នាខ្ញុំទៅមើលកន្លែងកាលពីសប្តាហ៍មុន Really? What kind of buffet was it? But មែនទេវាជា buffet ប្រភេទអ្វី It was an international buffet with food from many countries. វាជា buffet អន្តរជាតិសម្រាប់ម្ហូបមកពីប្រទេសជាច្រើន Wow, that sounds amazing. Did they have Asian food too? Oho, ស្ដាប់ទៅអស្ចារ្យណាស់ពួកគេមានម្ហូបអាស៊ីផងទេ Yes, they did. There was sushi, fried rice, and noodles. មានដែរមាន sushi, បាយឆា និងមី I love sushi. Was it fresh? ខ្ញុំស្រឡាញ់ sushi ណាស់វាស្រស់ទេ Very fresh. They even made it right in front of us too. ស្រស់ណាស់ពួកគេថែមទាំងធ្វើវានៅចំពោះមុខយើងទៀតផង That's awesome. How much did it cost? ល្អណាស់តើតម្លៃប៉ុន្មានដុល្លារ About $25 per person, including drinks. ប្រហែល$25ក្នុងមនុស្សម្នាក់រួមទាំងភេសជ្ជៈ That's not too bad for an all-you-can-eat buffet. មិនថ្លៃទេសម្រាប់ buffet ដែលអាចបរិភោគបានតាមចិត្ត Exactly. You can eat as much as you want. ត្រឹមត្រូវអ្នកអាចញោមដោយពេញចិត្តបាន Did they also have desserts? តើពួកគេមានបង្អែមដែរទេ Of course, there were cakes, ice cream, and fruit. But ណាមាននំ cake, ការ៉េម និងផ្លែឈើ Wow, that sounds like heaven. អូហូស្ដាប់ទៅដូចស្ថានសួគ៌ណាស់ I know, right? I almost couldn't stop eating. ខ្ញុំដឹងថាមែនទេខ្ញុំស្ទើរតែមិនអាចឈប់ញ៉ាំ That's the problem with buffets. នោះជាបញ្ហារបស់ buffet. True. You just want to try everything. But អ្នកគ្រាន់តែចង់សាកល្បងអ្វីគ្រប់យ៉ាង What was your favorite dish? ម្ហូបដែលអ្នកចូលចិត្តបំផុតគឺអ្វី The grilled salmon was amazing. ត្រីសាល់ម៉ុនអាំងឆ្ងាញ់និងអស្ចារ្យណាស់ Oh, I love salmon too. Oh, ខ្ញុំក៏ស្រឡាញ់ត្រីសាល់ម៉ុនដែរ What about you? What's your favorite buffet food? តើអ្នកវិញអាហារ buffet ដែលអ្នកចូលចិត្តបំផុតគឺអ្វី I like seafood buffets. I enjoy shrimp and crab. ខ្ញុំចូលចិត្ត buffet គ្រឿងសមុទ្រខ្ញុំស្រឡាញ់បង្គានិងក្តាម Oh, nice. Seafood is always popular. ល្អណាស់ម្ហូបសមុទ្រតែងតែពេញនិយម Do you prefer lunch buffets or dinner buffets? តើអ្នកចូលចិត្ត buffet ពេលត្រង់ត្រៃឬ buffet ពេលល្ងាច Dinner buffets because there are more dishes. Buffet ល្ងាចពីព្រោះមានម្ហូបច្រើនជាង That's true. And the atmosphere is nicer at night. ត្រឹមត្រូវហើយបរិយាកាសពេលយប់ក៏ស្អាតផង Do you usually go with friends or family? តើជាធម្មតាអ្នកធ្លាប់ទៅជាមួយមិត្តភ័ក្តិឬគ្រួសារ
Usually with friends, it's more fun that way. ជាធម្មតាខ្ញុំទៅជាមួយមិត្តភក្តិវាសប្បាយជាង Yeah, eating together makes it special. មែនហើយការញ៉ាំផ្ដោអារម្មណ៍ពិសេស Have you ever been to a Korean buffet? តើអ្នកធ្លាប់ទៅ buffet កូរ៉េខ្លះទេ Yes, once. The Korean BBQ was delicious. បាទម្ដងសាច់អាំងកូរ៉េមានរសជាតិឆ្ងាញ់ Did you cook the meat yourself? តើអ្នកអាំងសាច់ដោយខ្លួនឯងទេ Yes, they give you a grill at your table. បាទពួកគេដាក់សាច់អាំងនៅតុរបស់អ្នកនោះ That's really fun. វាសប្បាយណាស់ Yeah, it's like cooking and eating at the same time. But វាដូចជាការចម្អិននិងញ៉ាំនៅក្នុងពេលតែមួយ Did they have kimchi and side dishes too? តើពួកគេមាន kimchi និងម្ហូបថែមផងទេ Yes, lots of them. Spicy but tasty. មានត្រាណាស់ហឹរប៉ុន្តែឆ្ងាញ់ I love spicy food. ខ្ញុំស្រឡាញ់ម្ហូបហឹរ Me too. It gives more flavor. ខ្ញុំក៏ដូចគ្នាវាធ្វើឲ្យឆ្ងាញ់ជាងមុន Do you ever feel too full after a buffet? តើអ្នកធ្លាប់មានអារម្មណ៍ឆ្អែតពេកបន្ទាប់ពីអាហារ buffet ទេ Every single time. I always eat too much. ម្ដងខ្ញុំតែងតែញ៉ាំច្រើនពេក Haha, that's normal. Everyone does that. Haha, នោះជារឿងធម្មតាអ្នកគ្រប់គ្នាធ្វើដូចជាដែរ Then I need to take a long walk afterward. បន្ទាប់មកខ្ញុំត្រូវដើរលេងឲ្យបានយូរទើបស្រួល A good idea. It helps digestion. គំនិតល្អណាស់វាជួយការរំលាយអាហារ What's the most expensive buffet you've tried? Buffet ថៃគេងដែលអ្នកធ្លាប់សាកគឺអ្វី A hotel buffet in Phnom Penh, about $40. Buffet នៅសន្តាគារមួយក្នុងភ្នំពេញប្រហែល$40 That's fancy. Was it worth it? វាស្អាតណាស់តើវាសមតម្លៃទេ Yes, the food and service were excellent. Bad. អាហារនិងសេវាកម្មល្អឥតប្រអប់ Did they have live cooking stations? តើពួកគេមានកន្លែងចម្អិនអាហារផ្ទាល់ទេ Yes, chefs cooked pasta, steak, and noodles right there. But មេចម្អិនប៉ាស្តាសាច់អាំងនិងគុយទាវនៅទីនោះទេរង That's the best part of a buffet. នោះជាផ្នែកល្អបំផុតនៃ buffet. I agree. It's fresh and fun to watch. ខ្ញុំយល់ស្របវាស្រស់ហើយសប្បាយពេលមើល Have you ever tried dessert buffets? តើអ្នកធ្លាប់សាក buffet បង្អែមទេ Not yet, but I really want to. មិនទាន់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំចង់សាកណាស់ They're amazing. All cakes, puddings, and chocolate. វាអស្ចារ្យណាស់មាននំប៉ោវនិងសូកូឡា That sounds dangerous for my diet. វាស្ដាប់ទៅគ្រោះថ្នាក់សម្រាប់ការតុមអាហាររបស់ខ្ញុំ Haha, just enjoy once in a while. Haha, រីករាយម្ដងម្កាលទេនៅ True. Life is short. Eat the cake. ត្រឹមត្រូវជីវិតខ្លីណាស់ញំនំ That's a good motto. នោះជាគោលប៉ោកល្អណាស់ Do you think buffets waste food sometimes? តើអ្នកគិតថា buffet មានការបោះបង់អាហារច្រើនទេ
Unfortunately, yes. Some people take too much. អកុសលបាទ មនុស្សខ្លះយកច្រើនពេក We should only take what we can eat. យើងគួរតែយកតែអ្វីដែលយើងអាចញ៉ាំបាន Exactly. That's being responsible. ត្រឹមត្រូវ នោះជាការទទួលខុសត្រូវ Maybe next time we can go together. ប្រហែលលើកក្រោយយើងអាចទៅជាមួយគ្នា Great idea. Let's plan for next weekend. គំនិតល្អណាស់ យើងរៀបចំសម្រាប់សប្តាហ៍ក្រោយ Sure. I'll find a nice buffet place. But ខ្ញុំនឹងស្វែងរកកន្លែង buffet ស្អាតមួយ Perfect. I can't wait. ល្អអ៊ីប្រអប់ ខ្ញុំមិនអាចរងចាំទេ Me neither. Let's eat like kings. ខ្ញុំក៏ដូចគ្នា យើងនឹងញ៉ាំដូចស្ដេចទៅ